Hallo, un jieda. Hey, welkom fa wäa emma hia aunmoakt toom kjikjen. Un vondoag sie ekj bie Spricha Kapitel 4, met daut wieda derchgonen. Un daut es een sea interessauntet Kapitel. Rät von een Deel veschiedne Dinja. Daut rät von een Voda, nich wajchdreien von dän Voda siene Belierunk. Un, ooda de vodaliche Belierunk von Weisheit. Un wie kjennen doa twee Wäaj aunkjikjen. Äwa eenem sienen leiblichen Voda, waut am haft von Weisheit jelieet. Un oba uk dän Voda em Himmel, von waut hee äwa Weisheit lieet, nich? De Voda em Himmel woat ons emma daut Rajchte lieren. Een Voda hia opp Ieed, dee woat Fäla moaken, krakjt soo aus wie Fäla moaken. Un oba Gott, dee woat ons emma wada de rajchte Weisheit lieren. Un jo, mie wia daut interessaunt, waut ekj funk aun dit Kapitel von Weisheit noch wada. Daut emma mea un emma mea kjemt opp von Weisheit, nich? Un ekj woa de ieeschte Varsch mol läsen, daut sajcht: Eene vodaliche Belierunk äwa Weisheit. Soo, daut es eene vodaliche Belierunk äwa Weisheit. Daut es interessaunt, waut daut doa sajcht. Daut sajcht: Horcht, miene Kjinja, waut jun Voda junt to lieren haft. Acht doaropp, daut jie lieren un kluak woaren. Soo, dit sajcht hia, horcht, miene Kjinja, waut jun Voda junt to lieren haft. Daut sajcht hia nich Vodasch ooda Väta. Daut sajcht hia Voda. Doa näm ekj rut, daut meent doamet soo väl, daut es Gott jemeent. Wäajen wie haben aula veschiedne Vodasch hia opp Ieed. Un wan daut hia sajcht Voda, dan sajcht daut hia von däm Voda em Himmel. Nich von däm Voda äwa dise Ieed, oba von däm Voda em Himmel. Acht doaropp, daut jie lieren un kluak woaren. Soo, daut sajcht hia, daut wie woaren lieren un kluak woaren. Soo, kluak un Weisheit, nu, daut nu sent daut noch twee veschiedne Dinja. Schaufen wie sea dicht toop. Ekj jäw junt eene jesunde Lia, velot mien Jesaz nich. Soo, hia kjemt daut aul. Hee jeft ons eene jesunde Lia. Un wie sellen sien Jesaz nich veloten. Waut es Gott sien Jesaz? Gott sien Jesaz es am tru bliewen. Un am tru sennen un am tru woaren met Dinja, wua wie finjen, wua wie noch nich volkomen sent, sent dichta noda to komen. Un emma mea seenen, waut finj wie en de Bibel, waut kjenn wie hia opp Ieed noch aules proowen, waut Gott fa ons reed haft, nich? De dredde Varsch sajcht: Ekj wia een wieekjlicha Sän bie mienen Voda un de eensja, dän miene Mutta om sikj haud. Soo, dee wia wieekjlich bie sien Voda un de eensja, waut siene Mutta om sikj haud. Väle nanen daut, Jesus es soo aus eene Mame beschräwen un de Voda es soo aus Gott beschräwen. Un wan wie bloos dän Wajch kjikjen, dan woo wie sajen, sent wie de eensje, waut rom Jesus jewast sent, met ons en daut Läwen dan. Dee kaun aulawäajen rom sennen, oba rom met ons en daut Läwen dan. Un es daut, kjemt doa dan wieekjlich von häa? De vieede Varsch sajcht: Hee lieed mie un säd to mie: Behool miene Wieed en dien Hoat. Hool miene Jeboten, dan woascht du läwen. Soo, hia sajcht daut hee, wan wie sajen, de Voda em Himmel, dee sajcht to ons: Behoolt miene Wieed en jun Hoat. Hoolt miene Jeboten, dan woascht du läwen. Wan wie denkjen aun, wuawäajen rät daut doa von daut Hoat? Wuawäajen rät daut von, opp een Deel Städen von daut Hoat? Lot Jesus en dien Hoat nenn, ooda waut daut Hoat deit. Un wan wie denkjen aun daut Hoat, daut es daut, waut daut Bloot rompompen deit em Kjarpa. Un daut Bloot, daut deit die doano aunsajen, aus waut du deist. Wan du Alkohol met dien Bloot hast, dan deit die daut waut aunsajen, aun woo du jesonnen best. Wan du Drugs, Kokaina ooda waut emma, wan du daut mank dien Bloot hast, dan deit daut die aunsajen, dien Vestaunt, waut du doonen saust. Daut es waut dien Kjarpa fa Bewäajungen jeft. Entwäda dolle Bewäajungen, ooda koole Bewäajungen äwa Menschen, äwa Menschen sennen waut doot to saten, ooda Menschen nich lieden kjennen. Ooda wan du Jesus sien Bloot aun die hast, dan woascht du Menschen kjennen de Woarheit sajen, wan dee veleicht, ooda ekj kunn een Kost die denkjen haben. Väle Menschen jlikjen daut nich. Väle Menschen sent väl to kluak, om sikj to sajen loten. Un väle Menschen kjikjen bloos soo, daut es de Mensch, waut an daut sajcht. Un wan een Mensch bekjieet es, dan saul daut jepreeft woaren, rät de Mensch ut däm Fleesch, ooda rät hee ut een besorjdet Hoat, ooda rät Jesus derch dän, ooda de Heilje Jeist derch dän. Daut Hoat, daut sajcht, wua daut Hoat von voll es, daut kjemt toom Mul rut. Un waut sajcht dis Varsch? Waut sell wie? Wie sellen Gott siene Wieed en ons Hoat behoolen. Un dan sajcht de fefte Varsch: "Nemm Weisheit aun, saumel Vestentnis un vejat dee nich." Soo, wie sellen Weisheit aunnämen un Vestentnis sell wie saumlen. Wan wie een Biespel brucken, saumlen, daut meent soo väl, wie motten daut seenen, woo kjenn wie mea un mea kjrieen. Daut meent Vestentnis mea to kjrieen fa Dinja, woo schaufen dee, woo sent Dinja erschaufen, un to waut sent Dinja erschaufen, un to waut sent Gott siene Wieed en de Bibel fa ons jeschräwen. Een Farma, dee saumelt opp de Stap un dee deit draschen, dan saumelt hee. Ieescht jeit hee streien, oba dan lota deit hee saumlen. Wan wie daut toom Biespel brucken. Dan doonen dee saumlen un soo daut kjenn wie uk saumlen. Wie kjennen uk aulawäajen een bät opp eemol saumlen. Hool die aun daut, waut ekj die jesajcht hab. Soo, wie sellen ons aun daut hoolen, waut Gott ons jesajcht haft, un daut es de Bibel. Velot dee nich, un dee woat die bewoaren. Sie dee goot, un dee woat äwa die woaken. Soo, dit es waut wie sellen, wie sellen de Weisheit goot sennen. Un dee woat äwa ons woaken, dee woat no ons oppaussen. Wan wie woaren weis sennen, dan woa wie nich brucken Forcht haben. Dan bruck wie nich Angst haben, fa daut Menschen ons woaren waut aundoonen, ooda daut irjentwäa ons waut aundoonen woat. Except dee wellen ons en Jesus Christus sienen Nomen waut aundoonen, wan wie haben de Woarheit jesajcht. Dan es daut eene aundre Sach, bat dan jleew ekj emma, daut es nich soone schwoare Sach, sonda daut ekj daut selfst hab enjerieet. De säwende Varsch sajcht: Weisheit es äwa aules, see dee to kjrieen. Bruck aules, waut du hast, om Vestentnis to kjrieen. Soo, daut sajcht, Weisheit es äwa aules. Daut es nuscht äwa Weisheit. Waut meent daut dan? Weisheit es äwa aules un daut meent soo väl, dee schauft met Gott toop. Un Weisheit es bie Gott. Un dee sell wie to kjrieen, seenen, daut wie dee kjrieen woaren. Un dan sajcht daut, wie sellen rein aules brucken, om Vestentnis to kjrieen. Soo daut sajcht, wie sellen aules hanjäwen, om sien Vestentnis to kjrieen. Waut meent daut Vestentnis? Väl mol dan denkj wie veleicht soo, na jo, oba ekj docht, ekj haud aul soo goot jedonen aus ekj kunn, dan ekj hab de Dinja meist nich vestonen. Daut es wuarom wie sellen Vestentnis kjrieen, wan wie haben een Fäla jemoakt, dan sell wie trigj bie. Jo, dan sell wie Endanisse moaken en ons Läwen. Sent de Dinja to vestonen, wuarom schaufen dee nich, wan ekj waut jeprooft hab, dan hab ekj meist secha veleicht em Fleesch waut vesocht, nä? Un de achte Varsch sajcht: Jeff dee grooten Wieet, dan woat see doano seenen, daut Menschen die en Ieren hoolen, see woat die ieren, wan du ar aun dien Hoat drekjst. Waut sell wie doonen, om daut Menschen ons woaren en Ieren hoolen? Dan sell wie de Weisheit grooten Wieet jäwen. Un wie sellen daut aun ons Hoat aundrekjen. Wie sellen ons Bastet doonen, om emma bäta siene Weisheit to haben. Väl mol sent de Dinja ons Fleesch jankat, daut nuscht de Dinja to doonen, waut Weisheit sajcht, waut wie doonen sellen. Un väl mol, daut es bloos daut eemol bräakjen, dan sell wie doa bennen, dan schauft daut nich. Un de näajende Varsch sajcht: See woat die eenen Jnodenkrauns opp dän Kopp lajen un woat die met eene prachtvolle Kroon zieren. Soo, wan wie sajen, dee woat ons een Jnodenkrauns opp dän Kopp setten, jrod soo aus von de Menschen, waut ons en Ieren hoolen. Wan wie woaren de Weisheit sieekjen, daut woat aun ons to seenen sennen, daut woat fa ons eene Kroon sennen, waut Menschen woaren oppjesat woaren. De Bibel tiet, de Kjennich haud eene Kroon opp, un daut saul uttieekjnen, waut de Kjennich wia, daut wia toom schmock loten. Soo, daut meent soo väl, dan woa wie de Kroon kjrieen. Un dan sajcht hee oba noch een Jnodenkrauns opp dän Kopp lajen. Waut meent Jnodenkrauns? Ekj vesto daut soo, daut es een Krauns von Jnod, waut rom ons sent. Wie woaren Jnod haben, wie woaren Jnod jäwen. Un doa woa wie met schaufen. Jnod es nich bloos, nu kaun ekj läwen soo aus ekj well. Jnod es, ekj woa wausen un toonämen, om soo uk wiesa to woaren. Dan sajcht daut, de näakjste Äwaschreft fa dän 10. Varsch sajcht, Weisheit, de sechra Wajch. Soo, Weisheit es een sechra Wajch. Horch, mien Kjint, un nemm aun, waut ekj jesajcht hab, dan woascht du väl Joaren läwen. Soo, dit sajcht, horch, mien Kjint, waut hee jesajcht haft. Dan woascht du väl Joaren läwen. Waut meent daut, väl Joaren läwen? Wan wie sajen, daut woat fa de Eewichkjeit ons uk räakjnen, dan woa wie enne Eewichkjeit uk läwen, dan woa wie nich enne Eewichkjeit Dach fa Dach dootjemoakt woaren. Un de 11. Varsch sajcht, ekj wies die dän Wajch, wua du Weisheit finjst, ekj hab die dän rajchten Stich jeleit. Soo, waut sajcht daut hia? Ekj wies die dän Wajch, wua du Weisheit finjst, un dan noch dän rajchten Stich jeleit. Wan du jeist, woascht du die nich vestoppen, un wan du ranst, woascht du nich faulen. Soo, wan eena gonen woat, un hee woat sikj nich vestoppen, wan eena rant, woat eena nich hanfaulen. Daut es, wan eena sikj woat aun Weisheit hoolen. Wan eena sikj nich aun Weisheit helt, dan kaun sennen, eena woat hanfaulen. Un dan de 13. Varsch sajcht, hool die aun, waut du jelieet hast, un lot de Weisheit nich loos. Hool dee, daut es dien Läwen. Soo, wan wie sajen nu, väle sajen, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un dit sajcht, hool die aun, waut du jelieet hast. De näakjste Städ sajcht, lia von diene Fäla. Soo, wan ekj hab jelieet, Fäla jelieet aun mien Läwen, wan ekj onrajcht doo, dan saul ekj mie aun hoolen, daut waut ekj aunjedonen hab, daut wia een Fäla, daut doo ekj nich mea. Un de goode Dinja, dee saul ekj fa mie behoolen, dan saul ekj seenen met daut verwoats to komen. De 14. Varsch sajcht, go nich opp de Gottloose äaren Stich, doo nich soo aus de Schlajchte doonen. Jo? Wie sellen nich soo doonen aus de Schlajchte doonen. Wie sellen uk nich opp de Gottloose äaren Stich gonen. Lot dee doch un go nich dän Wajch. Hool die doavon wajch un go wieda. Hä? Wie sellen ons von daut Schlajchte wajchhoolen, dan sell wie wieda gonen, wie sellen doa nich stonen bliewen. Du woascht, wan eena Dach äwa een schlajchtet Dinkj steit, meist secha waut zu ons, dan kaun eena, aus de Jefoa doa aul jedonen haben. Un daut soo eena sajcht, dan saul eena wieda gonen. De 16. Varsch sajcht, de Schlajchte schlopen nich, ea see Beeset jedonen haben, un see kjennen nich schlopen, wan see nich wäm kjennen to Faul brinjen. Soo, dit es waut daut sajcht, de Schlajchte kjennen nich ea schlopen, ea see haben Beeset jedonen. Un see kjennen nich schlopen, wan see nich wäm kjennen to Faul brinjen. Wan see nich kjennen wäm to Faul brinjen, dan kjennen see nich schlopen. Soo een jerajchta Mensch kaun een onjerajchta Mensch noch opp irjent waut toosajen. Un foaken mol, de Onjerajchte brinjen daut nenn, daut de Jerajchte uk nich schlopen kjennen. Oba es daut fa dee waut toosaten? No. Daut es fa dee wausen aun äare Weisheit un daut es fa dee toonämen un daut es fa dee verwoats komen. Dee woaren nich bothern, wan dee nich schlopen kjennen. Gott woat dee daut aula trigjhoolen. Oba dee woat nich schlopen dän näakjsten Dach. Oba de Schlajchte kjennen uk nich schlopen, wan see eenem nich han kunnen waut Goodet doonen. I mean, wan see eenem nich han kunnen waut Schlajchtet aundoonen. Soo, waut es daut? Dee han krakjt soo goot een Velangen waut to doonen, aus een jerajchta Mensch haft een Velangen Goodet to doonen. Bloos dee haft een schlajchten Wajch. De 17. Varsch sajcht, see näaren sikj met de Gottloose äa Broot un drinkjen de Vebräakja äaren Wien. Oba de Jerajchte äa Wajch es soo aus de Sonnenopgank, un dee doa emma dacha woat, bat daut aum hechsten es. Oba de Gottloose äa Wajch es soo aus de diestre Nacht, dee weeten nich äwa waut see faulen. Soo, dee näaren sikj met Gottloose äa Broot un drinkjen de Vebräakja äaren Wien. Un dan sajcht daut, de Jerajchte äa Wajch, daut es aus wan de Sonn zemorjes oppjeit. Dee doonen emma dolla woaren. Dee fangen emma mea aun uttoteekjnen. Dee teekjnen emma dolla mank Menschen ut. Wan dee Jäajestaunt kjrieen, waut emma dee kjrieen. Oba de Jerajchte fangen emma dolla aun uttoteekjnen. Un waut sajcht et von de Gottloose? Daut es de Nacht. Daut woat emma dolla, emma dolla, emma dolla. Woo see, wan de Sonn unjajeit, daut woat soo sacht, emma diestra un emma diestra un emma diestra. Emma weinja woat von dee to seenen sennen, wuarom? Wan dee haben bloos waut Schlajchtet. Un dee woaren uk meist emma bloos well em Diestren waut doonen, daut Menschen daut nich opp eemol sellen seenen, wua see sikj opphoolen. Un de Jerajchte, dee hoolen sikj doch krakjt jlikj, dee jäwen nich waut om dropp, waut Menschen von an denkjen, dee jäwen waut om dropp, aus dee von an daut Jerajchte sent. Dan fa dän 20. Varsch sajcht de Äwaschreft: Weisheit halpt toom Läwen. Mien Sän, acht doaropp, waut ekj saj, un hool dien Ua han, wan ekj räd. Wie sellen ons Ua han hoolen, wan de Weisheit rät. Vejät niemols, waut ekj jesajcht hab, hool dee Wieed deep em Hoat. Soo, wan de Weisheit jerät haft, dee sell wie niemols vejäten un dee sell wie deep en ons Hoat hoolen. Wiels dee sent Läwen fa dee, dee dee finjen, un sent jesunt fa äaren gaunzen Kjarpa. Soo, dee sent Läwen fa dee, dee dee finjen. Un dan sajcht daut, dee sent jesunt fa dän gaunzen Kjarpa. Soo, Weisheit kaun een Mensch halpen jesunt woaren. Wan doa rajcht met jedeelt woat, wan doa rajcht met jeschauft woat. Daut sajcht hia, dee sent jesunt fa dän gaunzen Kjarpa. Nich bloos een Poat, fa dän gaunzen. Seel un Jeist, äwen aules. De 23. Varsch sajcht: Moak secha, daut du em Hoat weis best, daut es, wuaderch dien Läwen kjemt. Soo, wie sellen em Hoat weis sennen. Daut es wada de Städ, daut Hoat es daut, waut daut Bloot om dän gaunzen Kjarpa pompen deit. Un daut Hoat es daut, doa es waut du mank dien Bloot jäwen deist. Doa es daut du Dinja doonen, waut du doonen west. Du kaust Energy Drinks drinkjen, du kaust dien Kjarpa sea huach moaken, dan kaust du sea väl mea, helst du väl lenja Tiet ut toom schaufen, waut dien Kjarpa deit em weinje Joaren, waut dee aufjelajcht woat. Un dan sajcht et, du saust nich kjikjen, daut du em Hoat woascht weis sennen. Daut meent soo väl. Pauss opp, woo du dien Hoat oppspälen deist, woo väl Krauft du dien Hoat bielajen deist. Daut es een Biespel. Ekj hab hia schon mol foaken Kaupsel jebrukt, om de Nacht äwa nich to schlopen. Daut wia, wan ekj jeef mien Hoat, daut kjeem mank mien Bloot, daut ekj nich schlopen deed. Ekj bleef waka. Daut wia nich weis, waut ekj deed. Jo, ekj haud doa weinich Weisheit, oba daut wia nich weis, daut Hoat oppspälen toom dolla schaufen. Ekj saj nich, daut wie nich äten sellen. Wie sellen äten, toom daut wie schaufen kjennen. Oba wie sellen daut met Mot doonen. De 24. Varsch sajcht: See doano, daut du kjeenem met diene Räd veleidst, un daut du met vekjieede Vetalen nuscht to doonen hast. Dit sajcht hia, daut eena saul doano kjikjen, daut eena met eenem siene Vetal woat kjeenem veleiden. Waut meent daut veleiden? Irjentwäm von Gott sien Wuat aufleiden. Ooda irjentwäm waut sennen auntodoonen, daut waut nich met de Bibel toopstemt. Nich gonen een Mensch moaken sindjen. Ooda nich een Kjint gonen moaken sindjen. Ooda nich een aundren Mensch moaken wäajen eenem lieejen. Soont saul eena nich doonen. Un eena saul nich met een Vetal metmoaken. Dan saul eena entwäda sikj em Stich brinjen ooda daut sajen, dit es nich rajcht, daut Vetal. De 25. Varsch sajcht: Lot diene Uagen jlikj ver sikj kjikjen, lot diene Uagen sikj aun daut hoolen, waut jlikj un rajcht es. Soo, eenem siene Uagen, dee sellen jlikj ver am kjikjen. Wuarom saj wie, wan ekj aum Highway foa, un ekj kjikj een Tiet äwa bloos no de Sied enne Ditch nenn. Woo lang wudd ekj aum Highway bliewen? Ekj wudd veleicht noch lang kjennen een kjlien bät to Sied kjikjen. Oba wudd sea schwoa sennen, wudd sea meed woaren. Noch een Dinkj es, wan ekj wudd haustich wäm nokomen, ooda dee dreit wäa nopp, dan es de Chance väl jrata, daut ekj dän nich moak, wua ekj dän nenn jo. Un doawäajen kaun eena sikj uk noch lieren met däm Feelen. Een Highway kaust du noch feelen, aus du aum Highway best, ooda aus du aum Gravelwajch foascht. Oba du kaust nich seenen, waut ver die es, doa bruck wie onse Uagen toom ver ons kjikjen. Doawäajen bruck daut, daut wie ver ons kjikjen, seenen, waut jeit aun ons jeistlichet Läwen aun. Woo moak ekj mie reed fa Dinja, waut jäajen mie komen? Wie sellen daut kloa moaken, daut wie ons woaren met onse Uagen, met jeistliche Dinja aun daut hoolen, waut jlikj un rajcht es, waut de Woarheit es un waut de Gott sien Wajch es. Doa sell wie ons no kjikjen un aunhoolen. Wan wie een Biespel brucken, wan een Voda sienen Sän no de Stap schekjt toom schaufen. Ekj well vondoag een Biespel brucken, wan dee foat prassen. Wan dee prassen foat, dan mott dee doa foaren, wua daut Schwoat lijen deit, wua daut Stroo lijen deit, daut dee waut aun de Prass nenn kjricht. Wan dee doa krakjt nich aun jeit, dan blift een Deel äwa un jeft daut väl weinja Bojen. Wan dee besied foat, de Prass dreit aul oajch. Doa mott ekj jlikj ver sikj kjikjen, daut dee waut doa, daut nenn kjricht aun de Prass, waut doa to es aun de Prass nenn. Daut es wuarom wie ons sellen jlikj aun Gott hoolen, toom daut wie woaren daut kjrieen, waut fa ons es. Doawäajen sell wie jlikj kjikjen. Wie sellen nich kjikjen no waut ons Fleesch jankat. Wie sellen kjikjen no waut Gott fa ons haft, un daut sell wie hia em Hoat nenschriewen. Wie sellen em Hoat nenschriewen, waut Gott fa ons haft. De 26. sajcht: Pauss opp, wua du jeist, dan woascht du en aul diene Wäaj secha gonen. Soo, wan eena woat oppaussen, wua eena gonen deit, wan wie sent jeistlich em Läwen, un eena pausst opp, es dit Sind, es et nich Sind, es dit goot fa mie, ooda es et nich goot fa mie? Dan woa wie secha opp onse Wäaj gonen, waut Gott fa ons haft. De 27. Varsch sajcht: Go nich rajchts un nich linkjs vom rajchten Wajch rauf. Bliew von aule beese Wajch. Soo, wie sellen nich no de rajchte Sied un nich no de linkje Sied raufdreien. Wie sellen jlikj ver ons gonen. Waut meent daut? Een Biespel, wan ons Fleesch waut jankat, un wie kjennen daut aul seenen, daut es Sind, waut doa aunjeit. Wan ons jankat, daut es een kjlien bät stell un nieschierich. Daut es, wua wie von dän Wajch eene Sied raufdreien. Soone Dinja es daut, sell wie verbie gonen. Doa sell wie von wajchdreien. Wan wie daut aul weeten, doa es, wua wie sent, doa sell wie onse Näs nich mank stäakjen. Unless dee haben ons enjelot, toom no komen Gott sien Wuat brinjen. Ooda Gott haft ons jeschekjt. Oba wan daut bloos ons Fleesch es, waut ons doahan schekjt, dan sell wie doa nich hangonen. Ons Fleesch jankat fa een Deel Dinja nich, jie seenen, waut aules es, weet jie waut. Wan daut bloos fleeschliche Dinja sent, toom utforschen, seenen, waut aulawäajen aunjeit, doa sell wie sea von wajchbliewen. Wie sellen Gott siene Wäaj seenen notoforschen. Ekj saj nich, daut wie rajcht es, wan wie fa een Mol Dinja noforschen, seenen, daut wie Menschen halpen kjennen met äare Dinja, wua dee met Trubbel haben. Daut es nich, waut ekj proow to sajen, oba wan daut ons ieejnet Fleesch es, waut doa een Janka haft no de Dinja, doa sell wie nich hangonen. Soo, dit es soo wiet aus dit Kapitel es. Un daut näakjste Mol, näakjste Wäakj, woa ekj aun daut fefte Kapitel räden. Daut es doa aun Ehe jedreit un aules. Un daut deit sea deep gonen met daut. Un ekj kjikj aul wieda wajch, om von daut Thema to räden. Soo, ekj well met een Jebäd schluten un dan seenen wie ons daut näakjste Mol. Gott, ekj dank die fa disen wundascheenen Dach, waut du ons jejäft hast. Ekj dank die fa waut wie kjennen lieren von daut wie sellen ons diene Wieed aun ons Hoat nenschriewen. Voda Gott em Himmel, jeff daut wie daut woaren kjennen doonen un daut wie daut woaren kjennen met Leew doonen un daut wie woaren daut doonen fa ons Jenoten. Du hast dien Wuat hia opp Ieed oppjesat, daut daut fa ons toom Jenoten es. Un du hast een Deel Dinja, dee fälen die nich, oba dee fälen ons. Daut es dolla om ons, wuarom wie de Dinja doonen, aus fa die. Du hast een Jefaulen doaraun, wan wie de Dinja doonen. Du hast een Jefaulen doaraun, wan wie die noläwen. Du hast een Jefaulen doaraun, wan wie diene Wieed aun ons Hoat nenschriewen. Es daut een Bemott? Nä, daut es nich een Bemott. Bloos wie woaren daut arnten, waut wie seien woaren. Un wie woaren seien, diene Wieed aun ons Hoat nenschriewen, dan woa wie Goodet arnten. Em Nomen von Jesus Christus, ekj bäd bloos eene Krauft äwa jiedren eenen, wäa daut jehorcht haft, wäa doa haft Dinja jeseenen en sien Läwen, waut en siene Tookunft kjennen halpen, daut dee woat jeholpen woaren, daut du woascht de Ea kjrieen fa aules, Voda Gott em Himmel. Ekj dank die doafäa en Jesus Christus sien Nomen. Amen. Bat daut näakjste Mol.